Yani abantu bono bagogete mogogete kenyoreke kima muche kongitero mwana mumago tumetuonie kobuga bwana botuko gati yani mogogete bono musaso gete emeyo ine gogete itkolie no kana inundike yani baka ino mutanya konyora no emasasi mubugi radio rero mubegete riogi on spi mogogete kara chengera kabisa rero ne rieno rio kogoka irieno kandike yani baka bari batanya gutacha nonye ne chiro rero banyora kibasa bakugora bakekeriero kara gokera kabisa tenga ragera kabisa moigote irieno kandike kwa mwanda rimorioka ndike sege ninche bweka ngotenena na inwe tomunyoka ni bakengori torore ngomungaini yani moche kongitero mwana ni maite monte garrete karago kandero rioka na baire moigu na moigwete lakini kari tukari monkwamwa na inu murere bakebisa kubya ino byospi yani umuntu gukira omanyete bwo kwari kiriege kobwate koigota oisanege tutanya koibera muntu lakini abantu bakorengerete motuko na mugaso abantu bakoende kanisa kwa buganya sae bago chigosaba kali nae bago sabira amabe chinga kitu abaire chinga kina koire nkaigo karagoka rero neriao karagoka chengera mogoke sugukupi ao atoganyere motu yani bakori ogocha mware kapi mwaragera nere igagogete bono ao kara chengera Okiondo chengera bo nakatukuga gabono mapema nkieke nakyokuga bono kwa chuni mambi nkiekebe nkiekebe igatoro chinkikebe irangora kenenkeyo kebe irangora ngokobori inde take irango kebe na mogogete taibo Osoro ngoke bono nchengere ngora masasi mbeke radio esu kuya ikire taibo kenenkeyo kebe bono nkayoko rusia yonsi irangora ko kombori ngankikebe nkirendo kuogira na kimine tukokobori nkiekebe ao bono muntu okogoseiru nabokwa chaka kwandura mangana hoy no karagoka nche timbo atigento ke kongo Kisii Osoro timbo atigento kera ngoki sai te kombori ngankikebe tomo atigento kera gogo bone bagotuma ebagotuma wate karage nangora rankia gokora barabia bagotomire barabi aba maokora na barabwiga Osoro okote kombori barabi ega seba nchokobori barabi Okiondo nkiekebe nae bono tari rieto gwesara ri ugotenera aba mario gya kwanda erieta ni sari ngige okoroma gachibono batebiti ngogeti ngwomanande nani narikire segi nche na inu ngokogosera Osoro narikire segi ngokogosera tinda goseru ntakeire ngende chiro ngora masasi mbeke radio ngoke ntenge ndangeri nyomenda tutenge toros chichabati tori taibo Okiondo ningo manyete no nyitori kuoga buno kuoga iga tinda nyuma nkieke berende kwangorera marunkonyu wa igona kosa kucha gukobori ningi kuse kuogira abantu bakabantu ese no maetiki ya 40 bono ira na ba reporting aki omuga korio gechigu na ndo rikire segi endo bateri enda matukabo na makesana tigabago kera rioka kolera bare akebisa kubyabo byonse amangana ria pamero bwatere ti mutu bado alikwara konte pamera ne kyombe kendo gyonse na rikire segi onde tayo kogoka Okiondo tiakoropo kwa mangana onye kwa mbona ne binte bitu kwa na riri Osoro
timbwati moyo na bongo bo gotegerera nongi gwete njito kwana na banta kena ka to kwana na Osoro genda ba report karwa report tangaza mchunga TV tigagonkuna dinago kwanira na ndinago TV ngaki omuntu nakogosera igamanga ndina yoko gamba ngora buna baga katata kwa otoma abantu mwanya nyina bibi kuguchanda tangaza enga na bekire segi esegi etaere bono bakankirira banze Nama te sida zero Okiondo. Na bora kwane ngana igabune ko kwana egento kebe na ndo bikiri rota bina yana kwa kora makosa. Oh. Irango ngora. Igobono nche mutagete. Mwakora ni no mwana nche bono bago tumba nche utagete. Mwana ki. Nche nguruwe kwa kangwaso. Nche kiomine ni bakora ni no mwana. Tiga kumbuli maswali. Genda baheri chibunga na bekire segi. Genda ibina na tabiri. Tintagete. Kenyo mendai. Tiga ne familia na sobia. Tiga mangana. Tiga ne familia no Osoro. E familia nje tiga ne pi. Okiondo. Ngomorembe. Ngana basani tori na batoko. Ngomorembe tinta itipo sani bo asta yo konyire. Irana. Asta yo konyire. Irana. Na gwache ta bo moiso. Na gwache ta bo moiso egento ke makorekana. Gento kia. Na ba go tumeka ko boro masani one. Na ba go tumeka. Tinta gati. Okiondo tige vinte. Kwa gento kuigwa. Gendo tinkorwani. Okay, nyomendo gwete bobe. Soka tinkorwani. Nyomendo gwete bobe. Soka. Bono Okiondo to kwa ntavini manya ninki kegenderete. Tinta geti go tegerera, tinta geti bokonyi, tinta geti kende gionsi. Ya korane kenyureke. Ancha igobona nago tabiri ontegerere osoko ogende. Vai report. Bono nanchi kwando kiromoro. Vai report. Igo nanchi kwando kire dango to mungo chako Nabora abetori morogi, igore spokesman. Ya barogi. Okiondo ta kuochoka ni abantu. Aibe kwa monyene, tari gwati to mwana ka korwara, ka koraganya. It's okay. Tari kwa motigeto. It's okay. Gano batenga kibono ene iterete. Ingogete, sai no musiki mbegete, chicha batikire riko.